Kare dest pê kir. Orada bak. Orada nikar. Jebqar jebqar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم هيد بحثا حربا أحد دا ده حربا أحد دا سريع أول مسلمانا بسركتن كافرش بروان ربيع بشون دا بازدان لبلي أو بينجي حد تیروان. تیروانه نیشان گو پیغمبر علیه السلام گوتبو من سری چیه نوبتا ما بگرن جبو گوانا گوتنا پیغمبر نانی جه بو سبب گویی ده حرب المسلمانا قلبی ایش مرا بحثاوی کی حرب چاوال مسلمانا قلبی دما تیروان سری چیه دیتن گو مشرک هزمی یعنی بازدان و مسلمان غالب بونه و غنیمت کم دکن ریوان گوتن وای ایدی بیشک زفر یامه یا امشی داکبن امشی وانا خواری سروکه وان عبدالله کوری جبیر گوتنا پیغمبر آنی بیراوان و گوت دا نکبن لبله گوه ند گوه ندانه دا و جغین عبدالله و چند دیتر چند دیتر تر داکتن مثل بیا سروکه خو نکرن گوتنا پیغمبرانی بیراواشی گوه لی نکرن او چندک مان لبله مانا و تنشی پیدا ندارم. ها لو معنی خود عن بيجي چه آية كانت بيجي چه وادخلوا في السلم كافة يا أيها الذين آمنوا خب وريسه خب وريسه خده بگرن جميعا. السلام عليكم. Aleyküm selam. يا آية عليكم السلام تم ناي بيرا من عربية وي دبي حمو بهبرة خب بني خده بگرن ها قرام حمو بهبرة خب بني خده نگرن دي سوي پشک ما حمو بكرن العربية وين هاي ناي بيرا من آره لبلي گهنه داني وجغيني عبد الله وچنك ديتر تب داكتن دما قماندار سواری مشرکان خالته کره ولید دید گل سری چیه لپشت مسلمانه تو کس نمایا اف فرصت نرخاند یعنی بجه آنی و بدصد سواری با پشتا چیه نا هجومی مسلمان کرد اف خالته کره ولید هی مسلمان نبود عبدالله و حوالی ویه لسری چیه کشتن و داکتن نا مسلمانا او جهاتن كتب نام مسلمان. قاعدة حربية زحمة يعني مناسب. آه زعف حربا فهمت كده. عيدي كافرين كو باز ضابون. أو جي بقران وخالتي كل ولي بصد عسكري ما يعني ما مسلمان كتنا نابريدا كتنا نابرا هر دو آلية مشتكا. مسلمان بكم كرنا غنيمتي بمجهول بون هاو نيرين جو تينا كشتن. جعالي دي بجي مشركي جو ربيان جي شون دا بقريان والبيش وباش بمسلمان على شكر. ميبو. مثلا الدرس عند رزاق تلاهي من ها هواراكم كلنا مالي غنيمة قال بين أخرى مثلا جبو قواي سري چيه خطا كر وباجي زوب بما كم كلنا مال بمشول بون مثلا دورة درس عند كم مصن هاي قاما مسلمان أم مسلمان مثلا بيدي كلام عباد مسلم أو شو درباس هو إنسان بي خطا نابي يعني أصحابي پیغمبر جيبون عليه الصلاة والسلام تمام أم خطا كرن إذا أمش خونا جبي عباد مسلم قاما أم بيجن أمي هما بدنياي با مجول ببن بلا هدفا ما غاية ما هما الدنيا بعيشوا معيشته ما معاش ووظيفة بي أم زيدا دين شغل نقنا بيلانا بيش دا پیلانا پیش دا دنیا بی آ و اسلام و لو ما ابتشتی گناه حال حاضر هاتی سلام مسلمانا. اریا مسلمان میش کن ام روجی دگرم چنا حجا خوشم چنا جامع مزگفتی ما تجی نشی. لأن بها بنا ويل وي أم بنا خدي معاش. ويل وي بلا بكمنا دبرك كده مسلك معمولك فلانك بيبانك كده. ايدي هدف أبا. جبو بيام قلت تشتاجي. تشتي ديني أم تفرشقين. هدفها ما أبا. دبرم مجا خور وجا خوش دقرن. أبنايا حسيبي. لو ماني أب هاتي أب تشتي سليمة. آه. مسلمان. مسلمان شاشمان و کشتی پر بو. دوی حینیرا یکی قیر دا و گوت محمد هات کشتن. گاوا ابجی بلا بو. Ji bona vê yekê Mislimana xwe dane alîkî da ku ji nû ve sefa xwe birêz bikin. Êdî ji nû ve xwe birêz kirin. Muşrikan firset dîtin û ketin nav Mislimanan. Heta nêzî pêxember bûn û Mislimanên li dora wî xwe jê re kirine sîper û mertal. Ew diparastin. Tîr û rimê muşrikan singa wan qul dikir. Pêxember tîr didane destê wan û şer dikirin heta pirê wan şehîd ketin. Yanî eshabî li dora pêxember dorpêç kirin û tîr û kevanê ku dihatin li eshabîya diketin. Pêxember jî dida destê wan wan jî davêt. Yanî nehiştin ku tişek pêxember werê. Di wê hengamê de serê pêxember û rûyê wî xwîn bûn û dinanê wî yê kursiyan şikest. Lê belê mislimanan ruh û canê xwe gorî pêxember dikirin, yanî qurbana wî kirin û nehiştin ku muşrik nêzî wî bibin, mislimanê dîtir jî bê sekin û bê nîzam şer dikirin, yanî êdî ne kêlîka ku Xwe li hev biedrênin. Heta Seyid Evrakî jî çikê de çil bê Hezretî Cebraîl bê sê car hatiye ser rûyê erdê. Carekê wextê gungî dinanî wî wextê ku jê bî Xwedê Teala emir kir ku here ku xwîna pêxemberê me re bigihê ser rûyê erdê ez ê dinyayê xirab bikim. Cebraîl aleyhîsselam gelek cara hatiye ne sê niqle. Çiqa ayet ne nû. Sê cara bi zû hatiye ser. Ha wilo bi hawarî hatiye. Carekê ew yek ya Hezretî Îbrahîm e û yek ya Hezretî Îsmaîl. Carekê kîtabekê de. Belê divê ku ez baş vê derê ez nizanim. Lê ew ya bi wî şiklî dibe. Lê wekî dî her cara ku wehî ji pêxember re ayetên me nû tanî, di nava 23 sala de tê Quran jê re anî, her niqlê jî dihat. Lê eva bi vî şiklî ev her sê jî sê nuqtê balkêş in. Dema xebera kuştina pêxember bela vîna mislimana bû, hineka gotin, Ma piştî pêxember hate kuştin îdî em çi re şer dikin? Îdî ma me ji bo çi herbê bikin? Xwe bidin alîkî. Lê belê hineke dîtir weke Enesê kurê Nedir gotin, Ma piştî pêxember îdî çi mana jiyanê heye? Hineka got ma îdî piştî ku wî mirî bê, ma îdî em ê çima şer bikin, hay bi xwe bidin alîkî. Ya ma qey hûn ji bo Muhammed şer dikin an ji bo Rebbê Muhammed hûn şer dikin? Heke hûn ji bo Muhammed şer dikin temam Muhammed îro nemire wê siba bimire. Heke hûn ji bo Rebbê Muhammed şer dikin, hûn herbê dikin, cîhadê dikin, ê Rebbê Muhammed her timî sax e. Mezin vayê dî got çi? Ya got îdî mezin wa çi lew kir? Got piştî pêxemberî ney sax bi îdî mane heyata me çi ye? Ger em jî xwe bidine kuştin diriya wî de. Mezin vana çi xweş got. Çi mana îdî heyatê heye? Hûn jî diriya wî de bimirin. Ger ku Muhammed miribe dînê wî sax a û li jiyanê ye. Dînê wî sax a. Ma ne ji Muhammed re em xebat dikin em ji dînê wî re. Dînê ku ji cem Xwedê ji me re aniye. Piştî vê gotinê Mislimanan tev de bi ruhekî qewî şer kirin heta herb sar bû û muşrik ji meydanê veqetiyan. Muşrik bi zaferê bitir û serxweş bûn. Ya bêdê muşrika derbeke Mislimana daya, êdî wilo bitir bûn. Mislimana tu tişt pêxember nedizanî. Heja Mislimanan ji pêxember nebû. Heta ku Eliyê kurê Ebû Talib bi destê wî girt û Telha kurê Ubeydullah ew rakire şipiya, Mislimanan nûka pêxember dîtin û bi saxiya wî keyfxweş û şa bûn û li dora wî kom bûn. Fatîma keça pêxember rûyê bavê xwe bi avê şişt û Elî kurê Ebû Talib av li destan dikir. Lê belê dema dîtin ku birîna wî kûr e û xwîn lê nasekinê, parçeyek esîr şewitandin û xweliya wê li birînê dan heta ku xwîn sekinî. Qetade kurê Nu'man ji çavê xwe birîndar bûbû. Çavê wî ji ciyê xwe derketibû. Çav ji cihê wî derketibû. Pêxember silafa Xuda li wî bi destê xwe yê mubarek çavê wî vegerande cihê wî û Xwedê şîfa kir û êdî bi wî çavî ji çavê dîtir baştir didît. Çav derketibû. Pêxember aleyhi selam dîsa kire cih de û Xwedê Teala şîfa kewlo daye de û êdî ew çav ji çavê dî baştir bû. Dibe mucîze bi nasê. A ji mucîzeke Pêxember aleyhi selatu weselam. Dema Ubey kurê Xelefê muşrik Dît ku pêxember sax a û misliman li dora wî kom bûne, bang kir, got, Ya Muhammed! Ger ku tu ji destê min xilas bibî, bila ez nebim. Û bi bas baskî pêxember ve çû. Pêxember ji sehabeyan re got, Bihêlin, bila nêzîk bibe. Yanî ma tu ji destê min pê xilas bî. Got heke tu ji destê min î xilas bî bê bila ez nebim, bila ez wî mirî bim. Êdî pêxember got wî got xwe binalî got bila werî. Pişta wî dixwarî. Dema nêzîk bû pêxember rahişta rumekî û derbek li stûyê wî da û dûv re jî mir. Em got bila were. Ew ê pêxember zirta ji pêxember berê. Wê tehdîda ji pêxember re bikê. Pêxember silafa Xweda lê bê ji xeynî Ubey tu kesî dî bi destê xwe nekuştiya. Yanî ê ku bi destê wî hatine kuştin ha ev e yanî. Di herba de zehf çi ye lê di tu herbekê de bi destê wî kes nehatiye kuştin ha ev hatiye kuştin. Ew jî heq kiribû yanî. Piştî herb sar bû, Ebû Sufyan çû serê girekî û gazî Mislimanan kir û got, Rojek bi rojekê ye. Ji Hubel re jî bijî meznayî, meznatî. Hubel navê. Hubel navê îlahê wa ye, pûtê wa ye. Got meznatî ji Hubel re bê. Mesela got rojek bi rojekê mane wê çi ye? Yanî û rojda dê em hezimandin, A, vê carê got me heyfa xwe li we hilan. Rokê ew ji we re bû, rokê ji me re ye. Êdî Hezretî Umer bersiva wî da û got, Xwedê bilindtir û mezintir e. Lê wî got Hubel mezin e, wî got Allahu Ekber, got Xuda meztir e, lê got em ne wek hev in. Kuştiyê me we ne wek hev in. Kuştiyê we di cehennemê de ne, kuştiyê me di cennetê de ne û ê we di êgir de ne. Ka ji ku bû weke hev? Erê yanî wilo bi heseb zahir ber çava hûn dibê bûne weke hev ne, ne weke hev in. Ebû Sufyan got, Uzzayê me heya lê hûn bê Uzza ne. Lê pûtekî wan navê wî Uzza bû. Hezretî Umer bersiva wî da, got, Xuda welî û yarê me ya. Lê belê hûn bê welî û yar in, Xwedê dostê me ye, Xwedê alîkarê bi me ya. Dûvre Ebû Sufyan got, Mew'idê me we sala werê Bedr e. Sala werê ku li Bedrê Careke din bê herbê. Em ê dîsa li Bedrê li Bedrê sala werê em ê gihine hev. Mislimanan bersiva wî dan û gotin, Erê, mew'idê me we Bedr e. Ma em ê bitirsin. Hûn ê me bitirsin. Hûn bê îro jî îro jî. Hûn bê siba siba jî. Ma xwe em ê bitirsin. Î defnkirina şehîdan. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Em ji vê bersiva ku Hezretî Umer ji Ebû Sufyan re dayî Dêna xwe bidî de. Musliman wê her tim tişna yanî kafir wê bi muslimanan re mucadelê bikin. Mesela heta niha cîhada kuştin û herbê bûno. Îdî ana bû mucadela bi çi Ebû Sufyan me çi cewaba wî da. Got rojek bi rojekê ya. Ev jî derbeke bi ziman bû. Belê seyda cihada bi ziman bû. Êdî bi ziman bû. Herb bi zimanê xwe êdî bi muslimanan re kir. Îdî Umer çi kir? Cewabek Bi dev dev jî. Bi dev jî dîje got na. Got rojek ne bi rojekê ye. Got ê we cehenemê de ne ê me cennetê de ne. Yani fêmû. Lazim e Musliman ji gotinê kafira re bêbersiv nemênê. Di bin gotinê wa de nemênê. Êdî wê kengî karibê cewaba wa bidê? Ê wextê ku heja wî ji Îslamê baş hebê, wê gotinê wa karibê li wa vegerênê. Lê wextê ku Îslamê nizanibê, wê mênê sekinê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.